carrefour de la mort. Hélas, ton corps, ô ma longue et pâle malade, ton pauvre corps d'orgueil parmi les coussins blancs, les mots serrent en toi leur nerveuse torsade, et vers l'éternité tournent tes regards lents. Tes yeux, réservoirs d'orgue profond, tes yeux bizarres et doux, sous ton front plane, ont terni leurs ardeurs, comme meurent les soirs d'été dans l'eau des mares. Mélancoliquement, dans tes grands yeux tu meurs. Tes bras qui s'étalaient au mur de ta jeunesse, tel qu'un cep glorieux vêtu de vin d'or, au long de tes flancs creux lignent leur sécheresse, pareil aux bras osseux et sarmenteux des morts. Tes seins, bouquets de sève étalés sur ton torse, îles de rouge amour sur un grand lac vermeil, d'illustrés de leur joie et vidés de leur force, sèches, eux que mon rue te levait à son soleil. Et maintenant, au jour de juin, pour le distraire, on t'amène, là-bas, dans les jardins t'asseoir. Dès qu'on t'assied dans l'herbe, je crois te voir, tout lentement déjà t'enfoncer sous la terre. À voir si par les maigres et proches de la mort, ta chair, ta grande chair, jadis évocatoire, et qui les roues midi d'été feuillageaient d'or et grandissaient, mes yeux se refusent à croire que c'était ce corps-là, léché, flatté, mordu, chaque soir, par les dents et l'ardeur d'une bête, que c'était ces deux seins pâles que j'ai pendus, mes désirs, mes orgueils et mes rutes de poète. Et néanmoins je l'aime encore, quoique flétri, ce corps, horizon rouge ouvert sur ma pensée, arbre aux rameaux cassés, soleil endolori, ce corps de pulpe morte et de chair effacée. Et je le couche en rêve au fond du bateau noir, qui conduisait jadis, au temps chanteur des fées, vers leur tombeau orné d'ombre, comme un beau soir, traîne au fil des eaux et robes dégrafées. Les défuntes d'amour dont les purs yeux lointains brillent dans le hallier, les bras et dans les landes, et dont les longs cheveux d'argent et de satin, comme des clairs de lune, ardents dans les légendes. Et comme elle, je veux te conduire à travers les fleuves et les lacs et les marais de Flandre, là-bas, vers les terreaux et les packages verts, et les couchons sablés de leur soleil en cendres. Là-bas, vers les grands bois obscurs et pavoisés, avec des grappes d'ombre et des fleurs de lumière, où les rameaux noueux se tordent enlacés, dans un spasme muet de sève et de matière. Et telle, une suprême et magnifique foi, mon rêve aura songé ta beauté rouge et forte. Pauvre corps, pauvre chair, pauvre et douce voix, morte. La mort peindra ta chair de ce vieux ton verdâtre, délicatement jaune et si fin qu'on dirait qu'à travers le cadavre un printemps transparaît et qu'une lueur jeune en avive l'albâtre. Et recueilli du cœur, des yeux et du cerveau, sentant pâlir en moi comme un feu de lumière, le souvenir trop net de ta beauté plénière, j'irai m'agenouiller devant ce corps nouveau. Je lui dirai les grands versets mélancoliques que l'église, ta mère, épand au trépassé, et je lui parlerai de nos amours passés, avec les mots fanés des lèvres catholiques. Je fixerai dans mon esprit ses traits humains, ses yeux scellés au jour, au soleil, à la gloire, et rien n'effacera jamais de ma mémoire
la croix que sur ton cœur dessineront tes mains. Et pour réaliser ton suprême souhait, le soir, dans la piété des chrétiennes ténèbres, je sortirai ton sein de ses voiles funèbres, et je le baiserai tel que la mort l'a fait. Depuis que te voilà dissoute au cercueil sombre, et que les vers se sont tordus dans ta beauté, et que la pourriture habite avec ton ombre, et mort en toi l'aîné de sa fécondité, qu'il fasse aurore ou soir, mon âme est douloureuse, et stérile aux splendeurs des sites et des airs. Le jour, ta forme est là, passante et vaporeuse. La nuit, ton long fantôme emplit mes bras déserts. Il m'apparaît dans un orgueil pâle et candide, debout, mais sèchement retouché par la mort, peignant je ne sais quoi de triste et de splendide, dans le lissage en feu vivant de ses crins d'or. Il me regarde et ses regards semblent des plaintes d'un exilé lointain, doux et silencieux, et telle est la douleur de ses clartés éteintes, que chaque soir, mes mains lui ferment les deux yeux.